Kokon dak amin okko kom takan baru? Nikhil aru Baby. So kapé Mising réngam, appíng Mising réngam kumríksudung ngok Karbi Ami YouTube channel sokké. So Mising réngam, ngolukké Lakhimpur Boginodi bokké 15 bosoriya ané ko konéng ko yokkang ngolu tatpadung. Mising réngam, yokné ko konéng aminé Nikhil Mili aru Bobby Taid. Bínyi kapé yokkaji, édílo yokkaji, édémsin ngolu sé video so payé. So Mising réngam, video sém ngolu kalík polaboi. Kokon dak amin okko kom takan baru? Nikhil aru Baby. Buluk dungnam dé édílo bong? 15 tarik dobong. 15 tarik dobong na. Accha baru, bínyikké relationship dunam ké nolu okai kenník dakané? Édémpé kenník mang baru, so kenna na wem magol ikubon. Lakhimpur Boginodi oko jaga rokom to? Lalpani. Lalpani. O, édémína baru ngosin baru video eta share kori dim émna na. O, édémípé kedo mane tukumé tungai Lakhimpur dokké kok édémípé yenggal dam bitung na Cockroach line bitung. Supak gímogela Bihpuria gímogela pup tani mobile switch off paktomala. Mane guide elale mane tension ya baru dhemali nam kotha nohoi na. Acha na, kapila Mising omma dém yokmagel bulu émpé talar dém igoen. O mane Lakhimpur Bihpuria do patak komna ringkap labitung émna lugel phone switch off kana. Poisa lagi daga émdak, poisa rém bitoma je ngo hand cash dim duna yengkap dan to muluk kita dulu hand cash dim tungabo na. Oke, phone supak gípur mogela switch off pakto mane. Guide elale mane ko gede. O, accha, kokon ko porinam okko abon? Phone dé 9 do pori dungai. Ko daka? Ko dé class 6 do pori gel ma pakto mane. O, ko dak abu dak amin okkom dan dato? Doniram Mili. Doniram Mili, koné rokké ka? Koné rokké ye Luku Taid. Luku Taid, o. Accha baru, aiye baru ngo jiman pare video eta ngolu share kori, kapila Mising omma dém yokmo ni. Hello. Baru ngolin pam, kiba eta kiba korile ngolin jogajog kori dim ge. Baru, baru. Kintu yok dei, mane songol aipung amo tomala. Kapila yayen tato, ngolu ejon YouTuber hoi kini kapila ak bisi tani nam yayen ni. Édém YouTuber ém gel goglek gel sampi itok. Édém channel lo amin dém tattonam sen dubi tomang. Bostut bí poisa madaga na nokkolok? Poisa madagai mane. Édíko? Podaga supak solina ropé 2-3 hajar ko nil tokam daga na okto ngo dukun gela pak BM tu na. Nohoi, bukka de gai talar mane tani nem sakabla latakam gela poisa 3000 ko mai ko bomelo. Are na, oroké dukun ke kulasin poisa bipa na, aiye ngo jiman lage dim untungabo na. Ende na, noggong ko yogi émna, ngoggong ko yogi émna, bukka ekdin ko ekdin ko hobo pare, karo mane hakkai mane lubi sulam, lupu sulam mana. Édém number gém supak save amla matung, omoi da appi dém yatgabam ikuna. Number dém baru message send bilak tani number dém. So Mising rais, second mani mapung yuma pa video sém bonai tam na. So kintu longoram time pang kwam pila yuma samai pa ari gising season é pila longoram time pang kwam pila yuma so ngolu video sém noluk takam Mising réngam ta poma bitung kotok tatai bapare nolu buluk video ngam buluk doyingam kapé yokkaji. Unoké Mising raisa sana kanam number so bulum jodi bínyi sém kayang mílo Bobby Taid malai Nikhil Mili mandal kayang mílo nichoi janai be hipam ngo Karbi Ami YouTube channel kono kumo kumalo kumpalo no Mising réngam sémípín video ngam patel dopé ngo uruk dune bell icon ém click bilang, odokké all place bilang, odokké like ako bilang, odokké jiman pare video nolu share kori janai toka émna Mising takam Mising réngam kumpalo gela ngo video sém sokolong mapodobo. Bye.